mailiw akong bara niyagek mo. Nadagsanin ak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Dan tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka. Agurayak biyak agurayak kisasang pet mo. Malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo't sibay ko. Agurayak biyak agurayak kisasang pet mo. Maasyan ka kadi kaniya binabiinga agsangsang ita. Manen iti sardam ururaye ti sasangpet mo. Kaanong nga ta ubiyak ko mailiw akong bara niyagek mo. Nadagsanin ak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka. Tiyak malipatan dagiti ladawang dagiti karim asyak tulaeng uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon to'y puso ken panunod ko tunggal naglabas ang daritma sikat ipit-pitig daytoy puso ayan ayat
lipaten kanti kunak ngem saan Tana irwa makayat anay sang-sangayan Ayat ang kinali kaguman Na ipaay mo puno ang pakaragsakan Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inak makit kita Dagidila ruay nga inagaw ta Tungrem luluwak tunggal mapanunod ka Ag nanayon ngay agyaten ka Ipat patiken puno adunduwen ka Uray paino imanayo ka Pimanaw kan adi nagpakada Magudas manday tuy biyak ka Agmay sa katuy puso Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang minang makit kita Dagidila ruay nga inagaw ta Tungrem luluwak tunggal mapanunod ka Ag nanayon ngay agyaten ka Ipat patiken puno adunduwen ka Uray
ket naginaya ken nagpinate tumpalbiya jak ninamnama adungteng ka am sila ngaliden adalan biyag ko inururay ka keto'y pusok sikat ikikis na buklentan ni ayan ayan hintanan namin huon ni raksak agdang gaita nga garapaan akin na rin aditan to manglipat kita ngayon iti aglaw-law ta dagiti agkakasudi adarikmat awan to pulos makapagsina ken mangarak-rak binukel tanga ayan Siko di madayo kadena jak malapdan umarubos luluwag sikalaeng linaon to'y panunod ko nagawang minakbuy-buyaen nukas tanga hinag-ag may-maysa mariknag ti iliw kuken ka when may ako kasano ti mangliban imbati na iti apat na rikman aniya ka di basol nga na aramida ta siya kontay inkalinipan kasano ka di iti mangliban adun alwa imarobos to'y mata Veneso ronapi ako isoro na amang lipat
inak buy-buyain nukas tanga inak ag may-maysa mariknak tiiliw kuken ka napudno nga yating paay mo kaniya nalawa nga tawin ta nagbaetang saan nga isut lapeda sa ngalen tani aya sapay ta dumteng daytoy a mensahe ayaten ka biag ko tiag nanayon ikarit asiksikan tulain ay ayaten inggat tungpal tanem sikalain biag ko sa bali ag may saka mauyos man tu'y biyak mapati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayaten ka ipatpatek at hinaputno sapay ta dumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko tiag nanayon ikarik asiksikan tulain ay ayaten ingat tungpal tanem sikalain biag ko sa bali ag may saka mauyos man tu'y biyak mamati ka kung makaniya ko biyak ko ay ayaten ka ipatpatek at hinaputno sapay kumabiyag ko taimdenga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anagtaod kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso kenrik na jak kaya amapugaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko
kalaeng di inay-ayat ko, si kalaeng usal dato'y biyak ko, napatek ka dito'y puso, when sika dinay-ayat ko. Langit iti kaya rigakken ka, wen sika tinararapa ako, napatek ka to'y puso kenrik na, jak kaya numapukaw ka din na. Mensahe isulaen tirang tayta, adda panawen nga ipaidam ni gasat kadata, humanayen ti Skype apan nagkita ta, pangipeksaan ti iliw taadwa. Saan aparehas panagtuli oras kadata, anda dagiti gundawa biru-biru ken ka, tunggal siya tayag may sa malaglagip ka, keto'y puso hiyik-hikis na ka. Ay nagrigat malaeng kaya, tagin na diyut taman ngagpadpada, LDR taaw anak batanta, long distance relationship nagrigaten na yan. Mensahe isulaen tirang tayta, adda panawen paidam ni gasat kadata, umanayen ti Skype apanag kita ta, pangipeksaan ti iliw taadwa. Saan na parehas panagtuli oras kadata, adda dagiti gun
matamis mong